Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha, hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. O notification rijak kha District Judge Court Dhalai Tripura ni bwkhak twi. Hwnkhe norok video no paithak jora tei naitongdi kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino, o official notification o tamo rijak kha. Omo khe official notification, o notification rijak kha amo wngkha hwnkhe Office of the District Legal Service Authority, District and Sessions Judge Court Complex, Ambassa, Dhalai District, Tripura ni bwkhak twi rijak kha. O notification rijakmani abo wngkha hwnkhe 11 tarik May 2023 o rijago. Advertisement number tongo o jaga o norok nai naidi. O jaga o je je interest candidate rokno sajak kha, norokni qualification bai mili tongkha hwnkhe norok apply khlai mano. Amo wngkha hwnkhe purely contract basis se wngnai, oro initial period rijak kha 2 years. Tei o jaga o tongnai abo wngkha hwnkhe the District Legal Service Authority, Dhalai, Ambassa. Post tongo o jaga o, kwbangma post tongo, tei number of post tei per month o bwswk khe rijaknai tei minimum qualification bo oro rijak tongo. Serial number 4, 5, 6 o rijak tongo. 4 o rijak tongo, abo wngkha hwnkhe office assistant tei clerk, kainwi post tongo, chwla bwrwi apply khlai manai. O jaga o per month o rijaknai 15,000 khlaiwi, tei qualification hwnkhe to o jaga o graduation nango, tei norokni computer knowledge tongna nangnai sakha o jaga o. Hai kheno tei kaisa post tongo, abo wngkha hwnkhe receptionist cum data entry operator, typist. O jaga o kaisa post tongo, abo bo 15,000 no rijaknai per month o. O jaga o hwnkhe norokni je qualification wngkha hwnkhe graduation ni logi o norokni written communication skills tongna nangnai, tei knowledge of computer tongna nangnai sakha. Tei kaisa office peon tongo, kaisa post, abo bo chwla bwrwi apply no khlai manai, 10,000 rijaknai, amo wngkha hwnkhe class 8 pass se nango. Official website no tang description o ri rwano, norok thangwi visit khlai nai mano. Tei o jaga o je post tongmani, a post tinta post, 4, 5, 6 serial number o je post ang tongmani abo wngkha hwnkhe interview hai khe ba type test tongnai, je selection process wngnai abo wngkha hwnkhe interview hai khe type test, aboni bisingtwi norokno select khlaijaknai. O jaga o sajak kha je interview wngnai abo wngkha hwnkhe ulo sajaknai buphuru tei time rok rijaknai borokni official website o hai khe ba notice board o rijaknai hinwi sajak kha. Boni official address bo rijak tongo, norok nai naidi, tei official website no tang description o ri rwnai, norok apply khlai kha hwnkhe official website no visit khlai di. O jaga o sakha application form no tang ri rwano description o, norokni joto documents self attest khlai baiwi norok ma rinai abo wngkha hwnkhe Office of the District Legal Service Authority, Ambassa, Dhalai District. Tei last date tongnai abo wngkha hwnkhe 26 tarik May 2023, 5ta PM jora norok norokni application form tei joto documents no twlangwi o address o thangwi ma rinai. Abo 26 tarik last date tongnai 5 PM jora. Ang application form no ri rwano description o, norok print khlaiwi norokni documents bai baksa o address o thangwi ridi. Omo khai o application form, o application form wngkha hwnkhe abo wngkha hwnkhe assistant clerk tei receptionist cum data entry operator tei office peon ni bagwi simi. O jaga o application for the post of norok bo post o apply khlainai tei advertisement number to puila o ang sakha norokno a PDF download khlai naidi, description o ri rwano ang. Tei je nangkukmani norok o jaga o ribai norokni je documents tongmani abono norok xerox khlaiwi self attest khlaiwi norok je address rijak tongmani a jaga o thangwi 25 tarik last date, 25 tarik ni swkang norok ma rinai abo. Hwnkha hwnkhe norok tomungno qualification mili tongkhai, interested tongkhai, apply khlaina muchung tongkhai to norok apply khlai nadi. Hwnkhe norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang omo haino kwtal kwtal video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amsano wng situng, jotono no hambai.